Okay. Vamos. Aquí hay el viejo mundo, y aquí hay el nuevo mundo, y los españoles trajeron el plátano, y aquí hay personas pequeñas en el plátano viajaron al nuevo mundo, y también una cuerda de aceitunas con personas que están colgando de eso, y los españoles llevaron oro, y aquí hay escaleras de oro, y sí. Veo balance también. Y el nuevo mundo tiene color, pero el viejo mundo es... Sí. ¿Por qué? Porque porque el nuevo mundo es nuevo. De color. Es mi cuadro. Gracias.